Ma skrivan 23. Ha piv c'hell lâr din pelec'h 'ma an degadoù? Lina. An degadoù a zo en tu kleiz, an unanennoù a zo en tu dehoù. E klas divyezhek CPC unan Alan Lorin, pal ar skolaer nevez-titlet eblamour a zo deskiñ brezhoneg d'ar vugale en ur ober skol dezho. Kemend-all a basianted hag a bedagogiezh e rank kaout. Arabat mont re vuan evit deskiñ dezhe ar gerioù e brezhoneg pa vez desket un dra e matematik da skouer. Bremañ hon eus gwelet an degadoù, an unanennoù, kemeret 'm eus amzer a-raok evit displeg dezhe petra eo an degadenn, petra eo an unanenn, evit lakaat anezhe da implij ar gerioù e brezhoneg. Tav n'eus faotet da Alan bezañ skolaer emezañ. Goude tri bloaz e skol-veur n'eus desket brezhoneg 'pad nav miz p'eo bet en em gaet e Breizh. Da c'houde n'eus ranket distreiñ en-dro da skol an Ifseg Brest da zeskiñ 'pad daou vloaz c'hoazh ar vicher a skolaer ur sapre challenge. Allez, komzet vo d'an dra-mañ diwezhatoc'h. N'eo ket sur bezañ digemeret bep gwech peogwir ar genstrivadeg a zo memes tra. A zo da dremen hag ouzhpenn ar brezhoneg a zo diaes-kenañ, diaesoc'h-diaesañ bep bloaz. Neuze n'eo ket anat ya. An tri forban. Diaes e penn-kentañ dreist-holl emezañ met dont a ra gantañ bremañ hag ar vugale hag a grog distripañ brezhoneg o devez plijadur o teskiñ gantañ toare. A oa gant an hini kentañ. Ni hon eus graet matematikoù, skrivet ha lennet un tammig. Ni hon eus labouret mat ha kalz. Tout a oa plijus. Allez, deuit va Valer. Un notenn vat digant skolidi an hini a grog evit ar bloavezh kentañ gant ar gaer a vicher-se hag a zo bezañ skolaer er c'hlasoù divyezhek. Kenavo! Benn digwener!